götürürüm. İyi mi? Tamam. Görüşürüz. Salim abi bizden yoğurt alacakmış, almamış yoğurdu. Salim abi bizden yoğurt alacakmış, yoğurt. Hani soğuk su var benden, yoğurt ayran yapalım dedi. Yok ya, ben yoğurt sevmiyorum. Başka şey yok. İşte burası Karaağaç Bayırı. Müftülüğünüz tarafındayız kardeş. Lazım olur sen gel sen. Bıçak lazım. Oğlum ne yapalım lazım ben. Kafa iyi değil kendisine, kafa normal. Siz akraba değilsiniz, benim akrabam. Allah Allah. Oğlum senin çalışman lazım senin. Sağ ol Raziye abla, sağ olasın. Abi Rengi hoş geldin. He? Sen çocuğun değil mi? Ayağını kırdı o ya. Hı? Ayağını kırdı. Bak. Niye bu amca? O şeye gidiyor. Spora gidiyor. Sporda ayağını kırdı. Ay be, bırak sigara onu be. Sen de tebrik ederim.